Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav rov qab los piav txog txiv hlob Xaiv Tswb nkawd daim ob rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no thiab. Ces dhau lub sij hawm uas kuv hais tag los ntawd ces, zaum no ces tus txiv hlob Xaiv Tswb no txiav tsis tau yeeb lawm lauj. Li cas los ntshe yeej kawg hauv yeeb lawm xwb. Ces zaum no ces nws qhib teeb haus niaj hnub haus hais tsis tau lawm lauj. Ces tus niam thaum no ces tus niam paub hais tias tus txiv coj txawv lawm. Ces thaum no ces tus niam ho yuav mus hais rau tej kwv tej tij lauj, tsam no hais rau tej neej tej tsav, tiam sis qhov tseeb tiag twb yog dab laug ua tus cob nws tus txiv haus yeeb ntag no na. Ces dhau qhov no ces kwv tij los lawv hais tsis tau, neej tsa los hais tsis tau. Ces tus niam pib qhia kwv qhia tij no ces tus txiv pib tsis nyiam tus niam lawm lauj. Ces pib niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus lauj. Ces dhau qhov no los mus ces los txog rau xyoo 2011-12 ntawd, ces ntsia nkawd ib niam txiv no lub neej ces kuj yog poob qab thiab txom nyem los lawm ntau heev no na. Ces thaum no nkawd cov me nyuam kuj yog muaj li tsib rau leej ntawd lawm thiab. Ces zaum no ces nyiaj tag tsis muaj nyiaj yuav yeeb haus vim hais tias yeeb dub los haus thiab tseem mus haus yam mab yeeb liab nrog lawm thiab no na. Ces zaum no ces nyuaj los haus ntau yam ces tsam no tus niam khwv nyiaj tsis koob li lawm thiab, ho tus txiv los niaj hnub haus yeeb xwb tsis mus ua liaj ua teb li lawm, pw ib hnub ib hnub tib tug dab ntseg li, tes ces khub yeeb khawv xwb, pob ntseg sib loj tas li. Ces tus niam hais tsis tau coj tsis tau mus ua noj ua haus li, hais thaum twg ces sib cav sib ceg xwb lauj. Mas peb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na, hais rau peb tsoom Hmoob thiab yuav tsis hais rau leej twg yuav, tus ho khaws los khaws, tus tsis khaws los txhob qhov miab phem thiab. Vim rau qhov peb cov neeg haus yeeb no mas Hmoob mas haus yeeb mas txawm lawv tsis qhia los peb yeej paub, thiab yog tus twg haus yeeb lawm ces tej pob ntseg tej yeej txawv, plaub hau los tsis ntsis, cev los tsis tu, tes taw los tsis ntxuav, ntsej muag ces daj ntseg li xwb, nws tsuas paub hais tias yuav haus yeeb xwb, nws tsis hais txog nws tej poj niam me nyuam li na. Ces peb ib tsoom Hmoob tsoom kwv tsoom tij sawv daws thov txhua leej txhua tus tsis txhob mus haus yeeb thiab tsis txhob mus kov tej yam uas tsis zoo no. Yog hais tias tus twg kov thiab tus twg haus cov yeeb liab los yog hais tias yeeb dub ces ua mus ua tuaj ces lub neej yuav piam sim thiab lub neej yuav zoo ib yam li zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam uas kuv yuav piav los tom ntej no na. Ces uas dhau qhov ntawd los mus ces zaum no ces nkawd ib niam txiv ntawd niaj hnub sib ceg me nyuam los loj zuj zus lawm lauj. Ces txog ib cim tsiab peb caug no los tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws rau me nyuam hnav li lawm. Ces thaum no ces tus niam pib cem pib hais lawm ntag lauj, hais tias yeej vim yog tim tus txiv xwb thiaj li txom nyem thiab thiaj li pluag tsis muaj li luag tej luag chaw. Vim yog tus txiv mus haus yeeb haus tshuaj thiab mus haus yeeb li ntawd lawm es lub neej thiaj txom nyem tsis zoo li yav tag los lawm. Ua ib cim teb no los dob tsis tau nroj li yav tag los lawm. Ho teb pob kws teb nplej teb ub no los ua tsis tau, tej nyuag dib ub no los cog tsis tau noj li lub neej yav tag dhau los lawm. Yeej vim yog tus txiv mus haus yeeb haus tshuaj li ntawd es lub neej thiaj li zoo li ntawd, mas tus niam yuav muab tus txiv nrauj no na. Ces nyob nyob los tau ib ntus tom qab lauj, ces dhau qhov ntawd los mus ces tus txiv ho hais tias cia tus txiv sim mus txiav seb puas laib yeeb no. Ces tus txiv, qhov tseeb mas tsis yog nws mus txiav yeeb na yom, tsis yog nws mus yuav tshuaj los txiav yeeb. Qhov tiag tiag ces nws mus nrhiav yeeb nees, yeeb liab los haus xwb no na, tiam sis nws kuj dag tau tus niam hais tias nws mus yuav tshuaj los txiav yeeb thiab nws mus txiav yeeb seb puas laib, rau qhov lub neej txom nyem heev lawm. Tiam sis qhov tiag tiag ces tsis yog nws mus txiav yeeb no na. Rau zaum ntawd ces nws mus ces yog mus yuav yeeb nees thiab mus yuav tej nyuag tshuaj coj los tov cov yeeb dub ntawd tau haus xwb no na. Ces nws dag tus niam ces tus niam kuj tau muab me ntsis nyiaj rau nws thiab. Ces kuj xav hais tias tus txiv pom xeeb hais li ntawd lawm ces tej zaum tus txiv yuav mus yuav tshuaj los txiav yeeb thiab tej zaum yuav mus yuav tej ub no los txiav yeeb li hais ntawd. Ces tus niam kuj zoo siab hlo muab nyiaj thiab muab ub muab no rau tus txiv mus. Ces ob tus txiv mus tau plaub tsib hnub rov qab los txog, ces ob yuav tsis laib dab tsi li, tshuaj tsis laib li. Muab yuav tej nyuag yeeb no haus tag, yuav tej nyuag yeeb liab haus tag li lawm. Ces ob thaum no ces pib sib cav sib ceg dua lauj, ces lub neej rov ntxhov quav niab. Ces ob, yog no ces kwv tij lawv tuaj mus qeb tuaj mus hais ntag lauj thaum no na. Ces ob kwv tij tuaj mus hais li cas los nyuaj, hais li cas los tsis tau, vim rau qhov hais tias tus txiv haus yeeb ces hais ces kwv tij hais ces cav thawv thav lawm xwb lauj. Leej twg hais ntau ces yuav tua leej twg pov tseg lawm ntag lauj thaum no na. Vim rau qhov nws paub txog nws thwb lawm xwb, nws tsis paub txog kwv txog tij, tsis paub txog leej twg li lawm. Cov neeg thaum zoo li no ces nws tsuas paub txog hais tias li cas nws tau noj tau haus ces nws ua xwb, nws yeej tsis paub txog hais tias koj yog kuv kwv kuv tij, koj yog kuv neej kuv tsav li lawm na. Hmoob yog thaum zoo li no na. Ces ob nws liam ib hnub liam zuj zus, ib hnub liam zuj zus lauj. Ces tom qab ntawd los txog rau xyoo 2013 na, ces ob lub neej ces txom nyem heev lawm lauj, nkawd ib niam txiv no. Txom nyem heev lawm, dab tsi los tsis muaj li, me nyuam ces khaub hlab li khaub hlab xwb. Pom luag tej noj los ntshaw noj, pom luag tej hnav los ntshaw hnav. Txog ib cim tsiab peb caug los lub neej ces yeej tsis muaj dab tsi yuav rau me nyuam li, khau me nyuam twb tsis tau rau. Txog caij kawm ntawv los ob yog luag tej me nyuam mus kawm ntawv zom zaws tau khau tau ris tau tsho hnav tshiab khwb khiv. Ho hais txog nkawd ib niam txiv no cov ces tsuas pom hnav hnub twg los hnav cev qub, hnub twg los hnav cev niag ntsw kauv nas, yeej tsis muaj xab npum ntxhuav khaub ncaws li lawm. Ob thaum no ces tus niam thiab tus txiv ntawd sib khoob khuab nyuaj ces tus niam yuav nrauj tus txiv xwb xwb li lauj. Ces thaum no ces tus txiv paub hais tias li cas los tus niam yeej yuav nrauj tus txiv xwb xwb li. Ces thaum no ces nkawd pib sib cav sib ceg sib ntaus lawm ntag lauj thaum no na. Ces niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus tsis mus nrog teb chaws ua noj ua haus li lawm na. Ces ob ua ua los tau ib ntus lauj, ces los txog rau lub caij uas cog nplej zom zaws na, cog nplej zom zaws los txog rau xyoo 2014 uas yuav nkag rau 15 ntawd no yom. Ces txog caij cog nplej zom zaws ntawd ces nkawd kuj sib cav sib ceg tsis muaj pes tsawg los lauj, ces tus txiv huam tshuaj thiab lauj thaum ntawd na. Ces ob tus txiv kuj huam tshuaj heev tsis tau tshuaj haus lawm thiab, thaum no ces tsis muaj nyiaj yuav lawm ntag lauj thaum no na. Tsis muaj nyiaj mus yuav tshuaj haus lawm ces vwm tshuaj lawm ntag lauj, ces siab tsis ntev tos tsis tau leej twg hais lus hnyav ces twb pib cem pib ntaus thiab hawv qhov yuav tua neeg xwb lauj thaum no. Ces ob sib hais tsis haum li ces tus niam tseem cav thawv thav thiab tseem hais tias yuav muab nrauj no ces thaum no ces tus txiv cia li muab tus niam ntaus lauj. Ces yeej ntaus ua ntu zus los lawm tiam sis mas ho tsis muaj ib zaug hais tias ntaus hnyav li zaum ntawm no. Zaum ntawm no ces tus txiv cia li muab tus niam ntaus hnyav dhau lawm, xuas lub tog ntaus ces ob muab qhov rooj kaw tag, muab me nyuam kaw tag rau hauv tsev ho tsis pub tus twg tawm li lauj. Ces ob muab poj niam me nyuam ntaus ces thaum no ces muab lub tog ntaus tus niam. Ces raws li uas lawv cov tub uas coj xwm tuaj tshawb fawb thaum lub sij hawm tus niam tau tag lub neej txoj sia ntawd mas cov me nyuam kuj hais tias tus txiv kuj tau ntaus li thaj tsam li ob tog los yog peb tog rau tus niam lub taub hau xwb no na. Tiam sis thaum koj vwm tshuaj li ntawd lawm ces koj ntaus ces koj yeej tsis ntshai leej twg li lawm. Koj tsuas paub hais tias ntaus ces ntaus xwb, koj tsuas ua tam li kev chim kev siab luv lawm xwb, tsis yog yus tab meeg ua thaum ntawd na. Nws yog tshuaj yuam yus ua lawm ces thaum ntawd ces ua li cas los yeej kawg yuav tua neeg xwb no na. Ces uas nws ntaus tus poj niam tag li ntawd ces tus poj niam kuj tau vau rau ntawm lub qhov rooj tag, raws li cov tub coj xwm kuj tuaj muab xov xwm ces kuj tau hais li ntawd, cov me nyuam kuj tau hais li ntawd na. Ces tus txiv kuj tau khiav nkag rau tom hav zoov lawm lauj. Ces thaum no tshuav nws cov kwv cov tij thiab tshuav nws tej nkauj tej muam ntawd ces lawv kuj tau muab lawv tus nyab ntawd xa pais hoob mom. Ces ob thaum no lawv muab xa pais txog pem hoo mom ces hoo mom kuj tsis lav lawm lauj, vim rau qhov tias taub hau tawg tag li lawm. Tiam sis thaum ntawd ces tus nyab yeej tsis hnov li lawm na, yeej tsis hnov li lawm, qhov muag ces liab ploog xwb. Qhov muag ces liab ploog xwb ces ob thaum no kwv tij nrhiav qhov twg los tsis tau tus txiv li thiab lauj. Thiab thaum no ib niam txiv ntawd los nyiaj txiag tsis muaj li lawm, muab sau tag nrho yuav yeeb yuav ub yuav no rau tus txiv haus. Ces thaum no sib hais qhov twg los qhov nyob ntsuab ntsuav. Tsam no ces tus niam los yuav tuag, me nyuam los tshuav muaj tsib rau leej, ho tus txiv los nkag tau hav zoov lawm. Ces zaum no ua li cas los nyuaj lauj, tub coj xwm los ntes tsis tau tus txiv li thiab, nrhiav tsis tau tus txiv li thiab. Ces nyuaj kawg nkaus. Ces tsis muaj neeg hav phij xoj tus niam li lauj, pais txog hoo mom los lawv tsis hav lawm, lawv hais tias yeej kawg tuag xwb, li cas los yeej kawg tuag xwb, yeej tsis ciaj li lawm. Ces uas lawv coj tus niam Xaiv Tswb no mus hoo mom ib hmo thiab ib tav su xwb na. Ces txog lub sij hawm thaum 11 moos tav su ntawd ces tus niam Xaiv Tswb no kuj tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces lawv kuj tau ntiav tsheb hoo mom muab xa rov qab los tsev. Ces thaum no coj tus niam coj los pam lauj, coj los pam ces thaum coj los txog tsev ces thaum no ces tus txiv los nrhiav tsis tau, ho me nyuam los quaj ib aj tsib rau leej me nyuam lawm, tsam no tus txiv khiav hav zoov lawm ces nrhiav tsis tau li. Ces lawv kuj nrhiav neeg kuj mus nrhiav rau ub rau no los tsis pom tus txiv li lawm, vim rau qhov tias nkag hav zoov lawm ces luag nrhiav los luag tsuas nrhiav raws kev xwb, luag yeej tsis nrhiav tom hav zoov na. Ces nrhiav tsis tau tus txiv li lauj. Ces muab tus niam coj los ua dab ua qhua. Ces thaum lub sij hawm lawv coj los mus taw kev ntawd na, ces kuj tseem nrhiav tau ib tug kwv tij uas yog lawv cuab kwv tij ntawd, nws kuj txawj taw kev dig thiab, tiam sis nws kuj tsis paub hav paus qas ntsis pes tsawg thiab na, raws li hais sau rau hauv phau ntawv no yom. Ces nws kuj lam tuaj taw kev ua dog ua dig thiab lam tuaj qhuab ke ua dog ua dig rau tus niam Xaiv Tswb no xwb. Ces kuj tsis paub hais tias lub sij hawm nws qhuab ke ntawd seb nws ua hav paus rau ntsis seb ua li cas rau li cas yom. Ces nyob nyob muab tus niam ntawd faus tag, coj mus zais tag lauj, ces tau peb hnub tom qab xwb ntag no lauj. Ces lawv tseem yuav txog hnub uas mus tawm tshais no na, txog hnub mus tawm tshais ces lawv mus tawm tshais thiab mus txhim ntxa mas cov Hmoob no mas yog Hmoob txhim ntxa no. Ces uas nws cov kwv tij ntawd mus txhim lub ntxa lauj, mus txhim ntxa ces zaum no ces tus uas taw kev ntawd nws thiaj li rov qab tuaj hais tias, Ub, thaum ntawd mas nej hais tias kom kuv taw kev rau tus niam Xaiv Tswb no, tiam sis yog ua li cas kuv taw kev rau tus niam Xaiv Tswb no tag mas ob peb hmo no mas pom los nram kuv tas li xwb. Los ces yeej yog tus niam Xaiv Tswb ntawd li ntag na, yeej tsis yog leej twg li. Los pes tsawg zaus los yeej yog nws li. Ces txij li hnub uas kuv taw kev ntawd tag los mus muab coj mus zais qauv tau peb hnub no ces kuv yeej tsis tau zoo nyob li no na. Pom los thaum twg los yeej yog tus niam Xaiv Tswb ntawd, koj nyuam qhuav tsaug zog dog dig ua li looj hlias xwb ces los lawm ntag no na. Ces thaum no ces cov kwv tij ntawd kuj hais tias, Koj dag xwb pob, ua ib tug neeg tuag los ua niam los tau nram koj li. Ces nws hais tias, Tiag tiag ntag na, tsis dag li. Nyuam qhuav pib tsaug zog thiab hais kiag tias tej thaum ces yus nyuam qhuav noj hmo tag nrho xwb ces twb pib los no ces twb hnov los lawm ntag no ces lawv tsis ntseeg tus ntawd thiab lauj, lawv hais tias dag xwb. Vim rau qhov lawv caj ces Hmoob no mas tsis muaj caj ces uas yuav ua tej yam zoo li ntawd no na. Ces lawv kuj hais tias yog lawv caj ces muaj cov zoo li ntawd mas lawv thiaj ntseeg, ho lawv caj ces no tsis muaj cov zoo li ntawd ces ntshe tus ntawd lam dag xwb, lawv tus kwv tij ntawd lam dag xwb no ces tus kwv tij hais tias, Yog nej tsis ntseeg ces lwm zaus na, muaj dab tsi los txhob hais kuv lawm, tej zaum kuv yuav tsis pab nej taw kev thiab yuav tsis pab nej ua lawm. Ces cov kwv tij no los lawv kuj tsis ntseeg thiab na yom, ces lawv kuj hais tias tej zaum koj lam hais xwb, tej zaum tsis muaj no na yom. Ces nyob los tau ob peb hlis tom qab los ces yeej pheej los ua ntu zus li ntawd no na, raws li tus kwv tij ntawd hais lauj. Ces yeej pheej los ua ntu zus li ntawd, nws mus hav zoov tej los yeej pheej pom ua ntu zus hais tias yog tus niam Xaiv Tswb ntawd ntag no na. Ces thaum no ces tus kwv tij no ntshai lauj, ntshai ces paub hais tias tej zaum thaum ntawd nws taw kev ntawd ces ntshe nws taw mus tsis kawg los yog hais tias coj kev mus tsis kawg na, ces nws tsis paub mus ces nws niaj hnub los looj qoov tus kwv tij ntawm no xwb lauj. Es noj qab nyob zoo mog kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Nyob li ntu thib ob ntawm no ces kuv tsuas muab piav los tso tseg txij li no xwb es peb mam li sib ntsib nyob rau lwm ntu, sawv daws nyob zoo.